asé Bormát, yá Bangladecót. Beça Saudi Arob aiccé de 28 bosór yá 29 bosór óiye. Toi ehón beça uwá mori giyé goi. Ki maiyafua íbattú ki izzot fela foribó, ki no foribó, yián ekká hoiyé to hoitó fari. Ar báiyor sualor juwab. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar hulasa óiye de. Zamai Saudi Arob, bou de asé Bormát, mara giyé Saudi Arobor mazé. 8-10 bosór foijjonto bou zamai milmilap nái. E halotor mazé yó bouttún, yáni 4 mac 10 din ki iddot guzara foribó niki? Te añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Masala yiánor mazé ayat sarih, Allah subhanahu wa ta'ala formar, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ze honókiyar zamai zodi mara giyé de óile, íbattún 4 mac 10 din iddot guzara foribó. Ayator mazé wadeh foriskar. Te emotto báiyottú sual foijjé de, zamai to bidec giyé goi, Saudi Arob, Dubai, honó decót eri. Te bou roiyé decót, ítara to 8-10 bosór foijjonto milmilap no. Toóu ká íbattún iddot guzara foittó? Hál, bou Bormát, zamai moijjé Saudi Arob, íbattú iddot guzara foribó né? Naam. Íbattú ódode badostur 4 mac 10 din iddot guzara foribó. Ze góror mazé, mosolon, ze górot táite bou zamai mara giyé, gór yíanor mazé iddot guzara foribó. Zamair górot. Zamair górttu niyoli zai no faribó. Toi báiyottú sual foredde, hóde ítara hóde 8-10 bosór foijjonto milmilap nái, toóu ká iddot guzara foittó? Iddot guzara foredde to ar zonor faní taní honó táki giyé no, ín foriskar goríbolla iddot guzara foredde na. Tóile ehón to 10 bosór, 15 bosór foijjonto tará milmilap nái, toóu ká íbattú iddot guzara forer? Te añí báiyoré de asé elzami uggwá juwab dibolla sair. Te uggwá maiyafua 80 bosór ói giyé goi dóro. Bou riya, zamai mara giyé. Maiyafua íba 80 bosór, íba háis uçí giyé goi. Íba dóra 80 mace dóra noór. Íba milmilap uddá gorí no fare. Íba fua íbar honó ummait uddá nái. Zodi maiyafuattún fuainó tolak donor baade agor zamair honó faní taní asé né, ín foriskar goríbolla iddot guzara foredde. Tóile ehón maiyafua, 80 bosóijja maiyafua, íbattú to fuain no óibo, fuain uddá no óibo, háis uddá uçí giyé goi. Te íbattú iddot guzara foribó né? Naam, iddot guzara foribó. Kiyá? Ayator mazé endilla dóri bañdí ore no hoó. Ze honó maiyafua zamai mori giyé goi, íba 30 bosóijja ók, íba tar baade 40 bosóijja ók, 80 bosóijja ók, íba zamaiyor zagat, bouwor zagat óile ók, hár halotor mazé íbattún iddot guzara foribó, yián Allar amor, Allar ayator uore honó eshkal nái. Te acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fora foredde hé duror bútore lot faile Tokbirullah lot faibo. Naki Suratul Fatiha de kerat só fori bade ruku zagói de hétun yar ére bútore bútore lot faile Tokbirullah lot faibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sár. Tair masalar hulasa óiye de, imamore hotúnot lot faile tokbir ula faiye en hoó zaibo. Manúic ókkolor mabainor mazé ektelaf, baáze hoó de ki, ebbe rukur mazé faile uddá tokbir ula faiye, baáze hoó de ki Suratul Fatiha foribar age age, baáze hoó de ki kerat hótom óibar age, baáze hoó de ki ebbe sonar uddá age. Imamor fúañti fúañti. Toi añí onorár muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Awalan, añára bekkúnottún nomazor mazé azan dile mottor ekamot dibar age age mosjidor mazé házir tákon beca beci zoruri. Kiyá buli hoilé, nomazor thorof ziyán asé, yiánor mazé ekkán alok sowab. Sóiyi hádis córif mazé asé, ek nomaz arek nomazolla buliyóre zetará entezar goré, nomaz baina solatain, dunú nomazor dormiyanor mazé zetará entezar goré arekkán nomazolla, nomaz ekkán fori baade yiánolla buli ekkán alok sowab ajor. Etolla buliyóre, yani, الانتظار للصلاة, yiánor mazé beca beci ajor. Sóiyi hádis córif mazé asé, yani, entezaror mutaallik. Ek nomaz, yani, ek nomaz arek nomazor mabainor mazé. Toi, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Juhud, الجهاد لنفسه. Fuqaha keram ókkole, mufassirin keram ókkole, yiántu, yani, jahadu tu murad jihad لنفسه. Honikiyá, yani, kucíc goré de óile, yiántu jihad mani kucícor mana loó. Honikiyá zodi ze honó ekkán bála ham goríbolla kucíc goré de óile, Allaye cis yiánoré asan gorí de, norom gorí de. To añára zodi cesta gorí de óile, kucíc gorí de óile, ekamotor age age mosjidor mazé zodi házir tákibolla zodi añára kucíc gorí de óile, Allaye añára toufik dibo. Kiyal goijjó né ki hoiyí? By chance, ebbere onora haze hono hame, hono ekkán gum gila, yá to hone hammamot giyó, hammam mane leftinot, bathroomot giyó, aite aite deri ói giyó goi, ene tene, tuáñr ekka deri ói buli, ore ekamot di felaiyé, sai abar duñri ore zaiba goi. Aste aste zaiba, itminanor sáte. One mukammal sowab faiba. Sóiyi hádis córif mazé muttafaq alaih hádis, Cékhaine hádis ibar ikhraj goijjé. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمع جلبة رجال، فلما صلى قال: ما شأنكم؟ قالوا: استعجلنا إلى الصلاة. قال: فلا تفعلوا، إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة، فما أدركتم فصلوا، وما فاتكم فأتموا. Hádis wadeh. Onora endilla ek somoi ere ekamot zette di felaiyé nomaz toratori tokbir ula, tokbiratul ihramor, tokbir ular haris accíl, sahaba keram ókkol to beci bála hamor haris accíl, lalsi ola accíl, ze hono bála ham dóri ron. To nomaz zette cúru ói giyé, kintu joldi gorí ore hor, yani horor awaz, thac thac bari har, mosjidor mazé duñri ore zadde. To Rosul sallallahu alaihi wasallam fúinne, tuáñra iín hone goijjé, tuáñrattú ki óiye? Hóde añárattú eçé nomaz hótom ói zargói de, tolla buli ore joldi goijjí de. To Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde ki en no goijjó? Tuáñra, yani, aste aste aiba. Ziyántun nomazor imamore faiyó, yíantun onora ki goríba? Imamor lói lahek óiba, tar bad baki nomaz zin asé fura goríba. Muttafaq alaih hádis. Añí torjoma goijjí deri hádisor. Te lehada khulasa ki neeledde? Takbiratul ula, takbir ula, takbir ula, añárar decor mazé hoó de takbir ula. Takbir ular mazé ar bái hoó fán, ahale elemor mabainor mazé ikhtilaf. Bas ke hoó de ki imamor fúañti fúañti, imame zeéñtte Allahu Akbar hoiyé, muktadiyó Allahu Akbar hoiyóre takbir bañdí, takbiratul ihram bañdíbo, sónar uddár age. Bas ke hoó de ki suratul Fatiha cúru goríbar age age. Sóna hótom óile ógoi, kiyólla mustahab. Suratul Fatiha cúru goríbar age age. Bas ke hoó de ki kerat hótom óibar age age, Suratul Fatiha fori baade kerat uddá fori, hótom óibar age age zodi imamore lot fai de, كأنه íte takbiratul ula, takbiratul ula faiyé. Ar baáse hoódde ki imamore be rukut faile uddá, íte كأنه takbiratul ula faiyé. Tóile ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf, khulasa, rajih koul mote, Suratul Fatiha cúru goríbar age age zodi imamore faiyé de óile, كأنه íte takbiratul ula, yani takbiratul ula faiyé de hotá yián buza zaibo. Yián óilde ki rajih koul, Suratul Fatiha cúru goríbar age age. Sana zodi fori no faille hono haraj nai. Eddur foijjonto zodi tuñí imamore faiyó de óile, كأنه tuñí takbiratul ula faiyó. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab óiye de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.